Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj thiab tsoom ywg uas sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib rooj plig uas peb tag kis los ntawm cov xib hwb coj kev ntseeg Yexus los yog Vajtswv. Qhov ntawm no kuv tso rau peb sawv daws tau saib xwb, tsis yog hais tias yuav ua kom sawv daws tuaj sib tawm tsam rau saum huab cua los yog saum YouTube no. Es thov caw yog peb mus saib seb peb tau ib tug nyab tshiab lawm es ho muab coj txoj kev cai ho ua li cas rau li cas. Kuv kuj tsis paub hais tias txhua txhua lub church los yog txhua txhua txoj kev ntseeg puas coj li no thiab, los yog hais tias nej sawv daws nyob rau txhua txhua lub teb chaws tau ib tug nyab tshiab nej puas coj li no los tsis coj. Qhov ntawd kuv tsis paub thiab, yog li kuv coj peb sawv daws mus saib seb ho zoo li cas yog es thov caw. Ntawm no yog peb ib tug me nyuam tub los yog ib tug me nyuam nyab ne, nkawd nyuam qhuav sib sau los tau ua lub neej tshiab rau xyoo no xwb. Yog li tus sawv ntawm no los yog tus hnav tsho dawb ntawm no kuj yog ib tug xib hwb church na. Lawv sawv daws kuj tuaj coob ob peb leeg thiab, tab sis lub tsev me ntsis ti ces peb cia li rub cov xib hwb tso cov uas neeg tseem ceeb los zaum rau no xwb. Kuv muab tso rau hauv no, txij no los yav tod yuav yog txoj kev, hais li lus Nplog hais tias yog txoj kev phib phis los yog hais tias txoj kev cai uas nim no txim tub thiab ntxhais los tub thiab nyab los yog rooj plig rau nkawd na. Es thov caw ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho saib mus ib pliag ntshis seb yog ho zoo li cas. Txhua txhua lub church ne, nej sawv daws yeej ua li no thiab los yog hais tias sawv daws yeej ua txawv thiab? Yog sawv daws ua txawv thiab, thov kom sawv daws comment rau hauv no. Qhov no tso rau peb sawv daws tau saib xwb, kuj tsis yog tias txob thuam lawv los yog li cas, los yog hais tias yuav tso kom sawv daws tuaj sib tawm tsam rau saum huab cua. Thov caw sawv daws pab comment kom zoo thiab yog. Ua tsaug ntau. Mas leej twg tau txoj kev kawm siab npaum cas mas zoo npaum ntawd. Tsuas yog tias yus tsis muaj peev xwm. Hais txog kev kawm yeej zoo li ntawd, koj kawm tam no npaum li cas los kawm tsis paub tag. Kawm no mas nws tsis yog kawm yam uas yus yeej tsis paub, koj mus kawm los nws yeej paub dua yam tshiab los li. Tsis mas tus twg yog kuv nquag kawm nquag mus ces nws yeej paub siab zus siab zus siab zus mus thiab, nws yeej kawm tsis tas thiab. Tej tus no yus kawm siab tshaj lawv, kawm siab tshaj yus thiab. Tau lub twg? Tus nyab yog tus tom no na, zos rau sab nram no. Nkawd muaj kev zoo siab ces nkawd ua tau rooj mov no hu peb cov kwv tij sawv daws tuaj txhij vog tias nkawd ua rooj mov no los txhawm rau qhov tsi, nkawd nyuag qhia peb sawv daws paub no. Tus paub los paub, tus tsis paub los tej zaum tsis tau paub thiab. Rooj mov no ces kuv ua rau tias tus tub tus nyab kuv zoo siab ces Vajtswv ho muab tub nyab rau muab nkawd los ua txij ua nkawm, ces kuv thiaj ua rooj mov no rau nej cov loj tuaj muab nkawd ua txij ua nkawm kom xib hwb kom Vajtswv thiaj li paub tias nkawd yog txij yog nkawm los. Kuv ces kuv zoo siab hais tias wb ua rooj mov no tag nrho los rau peb cov, kuv cov tij thiab cov zej zog sawv daws hais tias yog wb tau tub tau nyab tshiab thiab, thiab Vajtswv yeej pom zoo tias wb tau tub tau nyab, nkawd los tau ua txij ua nkawm lawm. Es yuav tso tag nrho lub luag no rau tag nrho rau cov kwv cov tij uas tsis muaj kev nrog peb los yuav los ua li no txob los txhawj tib si thiab cov muaj peb cov xib hwb cov ntseeg los yuav tau kev txob kev txhawj ib yam li thiab. Ces yuav hu sawv daws tuaj noj ua kev zoo siab, es sib tham thiaj sib paub, kom es muaj plab cog rau Vajtswv kom Vajtswv pom thiab. Yog li peb kuj hnov lawm rooj mov no yog uas nkawd ob tug niam laus txiv laus nkawd zoo siab hais tias hnub no nkawd tau ib tug nyab. Nyob li kev cai qub ces yuav muaj plig khi tes yom, tab sis mas los peb kev cai ntseeg kev cai tshiab no lawm ces peb tsis muaj plig khi tes, ces peb cia li ua ib rooj mov no, ces peb tias yog ua kev zoo siab rau peb tus nyab thiab tus tub yom. Los tus nyab los ib yam uas koj pais txog nram uas niam tais yawm txiv los lawv tias, me ntxhais, lawv coj koj mus lawv puas ua plig rau koj no los koj tias lawv ua kawg mas lawv yeej ua ib rooj mov rau kuv tab sis mas ua peb ntseeg lawm ces lawv tsis khi tes xwb no, rau qhov tias peb ntseeg ces peb tsis khi tes ces ib pliag pais txog nram lawv, lawv tsis pom hlua khi tes ces lawv ho hais tias, nej tsis nyiam peb tus neeg nej coj mus nej tsis ua plig thiab no. Mas muaj li ntawd no yom. Rooj mov no ces yog rooj uas niam laus txiv laus nkawd tias nkawd zoo siab hnub no nkawd tau tub tau nyab los hauv tsev, ua ib rooj mov los yog ib rooj plig rau nyab yom. Yog li no tus ntxiv mus no yog uas caw xib hwb Tswv Pab los muab Vajtswv txoj lus tham thiab qhia, los yog tias Vajtswv txoj lus yuav los qhia ob tug tub tus nyab nkawd, tias nkawd nyuam qhuav los chiv ua lub neej yog ua li cas rau li cas yom. Rau qhov ntawd xib hwb Tswv Pab pab thov Vajtswv rau nkawd lub neej, nkawd txoj kev txij nkawm niam txiv hnub no mus kom ua tus muaj zoo mus zuj zus thiab no yom. Lub sij hawm no tso rau xib hwb Tswv Pab. Yog li ntawd no ces nej txawm zaum txhij vog lawm no los thov zam txim sawv daws thiab. Li cas los peb yuav siv lub sij hawm me ntsis los tham me ntsis rau tub thiab nyab nkawd thiab tham me ntsis txog kev txij nkawm sib yuav no rau peb sawv daws tau hnov ua ntej tso, peb muaj dab tsi peb mam li pib mus yom. Li cas los neb ob tug yog tub thiab nyab yom. Hnub no nyab no koj los tau peb tsev neeg ntseeg lawm no ces tej zaum peb tsev neeg peb txoj kev cai peb ua li cas no ces peb yuav ua li ntawd rau koj. Ua li puas tas twb Thoj hais los qhov ntawd tsis tau hais tias peb tsis ua rau koj, tab sis peb txoj cai peb ua li no. Es li cas los koj ua tib zoo mloog hais txog kev txij nkawm, peb yuav tham thiab yuav qhia hnub no rau neb. Thaum cov uas tsis tau los ntseeg Vajtswv mas tej zaum cov lus no thiab tej yam uas yuav txiv txij nkawm no mas thaum neb mus ua tshoob nrad mas tej zaum ntshe yog niam tij thiab dab laug lawv los yog niam txiv lawv, lawv mam hais rau nej thiab. Tab sis mas peb cov ntseeg no ces neb los txog hauv peb no xwb ces peb twb qhia neb thiab peb twb hais rau neb ua ntej. Kev txij nkawm no yog tshwm sim los li cas thiab kev neb yuav sib hlub sib pab, neb los ua ib yim neej neb zoo li cas no ces peb yuav muab hais rau neb ua ntej no. Li cas los neb ua tib zoo mloog, hnub no hais tsis yog hais rau peb cov zaum saum rooj no xwb, hais rau neb khub txij nkawm hnub no peb muaj lub rooj no ntag no. Ces neb ua tib zoo mloog thiab yom. Nws ua no, peb yuav los nyeem Vaj Lug Kub hais txog kev txij nkawm nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 18 ntawm no, tshooj 2 nqe 18 no nws hais li no, nws tias, Ces tus Tswv uas yog Vajtswv hais tias, Tsis tsim nyog cia tus txiv neej no nws nyob nws ib leeg. Kuv yuav tsum tsim dua ib tug los nrog nws nyob, los ua txij ua nkawm pab nws. Yog li ntawd no yog thaum hauv paus lo lus uas nws hais no na, mas puag thaum chiv keeb chiv thawj uas ntuj tsim teb raug hauv lub ntiaj teb hauv no tsis tau muaj neeg, ces nws muaj tus txiv neej ntawd yog Vajtswv tsim tau tej ub no, tej tsiaj los tej hav zoov hav tsuag nyob hauv lub ntiaj teb no tag nrho. Ces Vajtswv tsim tau tus txiv neej ntawd los nyob ib leeg, los saib lub vaj cov tsiaj ntawd hauv lub ntiaj teb hauv no. Ces nws nyob ib leeg, tej tsiaj mas Vajtswv tsim muaj txij muaj nkawm tag lawm. Ces tshuav nws ces Vajtswv saib nws nyob ib leeg xwb, ces tsis muaj kev lom zem rau nws. Ces Vajtswv thiaj hais li ntawd, Vajtswv thiaj li hais hau nqe hauv qab, Vajtswv thiaj los pab nws thiaj li los tsim ib tug poj niam. Ces yog li thaum xub thawj yog nws zoo li ntawd, Vajtswv hais li ntawd ces nqe hauv 21 hauv no nws thiaj hais li no, nws tias, tus Tswv uas yog Vajtswv thiaj ua rau tus txiv neej ntawd tau tsaug zog heev. Thaum nws tsaug zog lawm, Vajtswv thiaj muab nws ib tug tav rho tawm hauv nws coj los. Nws rov qab ua lub qhov nqaij ntawd nqawm zoo li qub. Ces nws thiaj muab tus txha tav ntawd coj los puab rau siav rau pa rau ua ib tug poj niam coj los cob rau nws. Ces yog li ntawd thaum lub sij hawm uas Vajtswv ua tau li ntawd coj los cob rau tus txiv neej ces tus Tswv hais rau nws hais tias, hnub no kuv muab tus no cob rau koj, nws lub npe hu ua poj niam. Es yog li ntawd yog koj tus poj niam los nrog koj ua txij ua nkawm, es hnub no neb ua txij ua nkawm, neb nyob ua ib khub neb yuav saib xyuas tej vaj tej tsiaj ntawm no. Ces txij thaum ntawd los ces Vajtswv foom koob hmoov pub rau nkawd, ces nkawd thiaj li ua txij ua nkawm muaj tub muaj ki puv lub ntiaj teb no. Tab sis txoj kev txij nkawm ntawd no mas nws zoo li no thiab. Tus txiv neej yog lub cev thiab yog tus txha, tus niam yog tus txiv neej ntawd lub cev nqaij, thiab tus niam yog txoj sia nyob rau ntawm tus txiv xwb. Ces yog li ntawd no ces Vajtswv tsim, Vajtswv thiaj li los cob rau nws, ces hnub no neb los tau ua txij ua nkawm lawm no ces muab nyeem li no qhia rau neb. Tab sis kev txij nkawm no nws tsis yog hais tias ib hnub no peb thiaj muaj, tab sis puag thaud los tab tej peb cov no thaum peb cov me nyuam yaus los, cov laus ib txwm hais tias hnub no nws nrhiav tau nws tus tav lawm. Lawv yeej paub txog qhov no thiab tab sis lawv muab tsis tau hauv paus los qhia rau nej. Es hnub no peb ho los ntseeg li no no ces lawv ho muab teev tau rau hauv ntawd no ces peb muab los qhia rau nej. Es hnub no na, tus poj niam yog yus tus tav. Yog li ntawd koj tseem yuav pom ntau tus npaum li cas thiab zoo npaum li cas los tus loj tus rog tus siab npaum li cas los koj thiaj tsis yuav. Es hnub no mus txog tus ntawd koj muab piv los dhos koj tus tav thiab. Txawm yog tus me tus yuag tus nqaij tus zoo li cas los koj thiaj li txaus siab yuav, los nws thiaj li txaus siab yuav koj thiab. Es hnub no nws pom hais tias, o, hnub no kuv lub cev tuaj txog lawm, piv dhos tiag lauj no mas nws thiaj txaus siab yuav koj thiab. Yog li ntawd no ces peb Hmoob thiaj ib txwm pheej hais tias nws nrhiav piv tau nws tus tav los dhos lawm, txog nws tus tav lawm. Ces yog li ntawd hnub no, qhov no kuv muab tham qhia neb tias thaum hauv paus yog vim qhov lawv hais li ntawd yog lawv muab, Vajtswv muab yus tus tav rho los mus ua tus poj niam rau yus. Yog li ntawd no ces peb los nyeem ib qho los ntxiv thiab. Nyob rau tom phau ntawv Efexaus tshooj 5 tam no nws yuav hais txog qhov uas yog li ntawd neb yog txij yog nkawm lawm ne, neb tsim nyog yuav ua li cas thiab neb yuav sib hlub npaum li cas yog. Nyob rau ntawm tshooj 5 nqe 22 ntawm no, Efexaus tshooj 5 nqe 22 no nws hais no, nws yuav hais rau tus niam ua ntej no. Nej cov uas yog poj niam, nyias yuav tsum mloog nyias tus txiv lus ib yam li uas peb cov ntseeg mloog Vajtswv lus, Tswv Yexus Khetos lus. Kev mloog lus ntawd los nws ho hais li ntawd yog qhia rau neb tias zoo li nyab koj, koj txawm yog tsev neeg tsis tau ntseeg Vajtswv, tham li no xwb mas koj yuav tsis to taub, tab sis yog peb cov ntseeg qhia rau koj tias peb cov ntseeg mloog tus Tswv Yexus lus thiab peb fwm nws mas nws tseem fwm tshaj li peb fwm peb niam peb txiv hauv tsev. Es yog li ntawd nws thiaj qhia tias yog neb khub txij nkawm neb los sib yuav neb sib hlub tau lawm, es yog neb fwm, koj fwm koj tus txiv fwm ib yam li peb fwm tus Vajtswv fwm tus Tswv Yexus ntawd no ces neb yuav tsum zoo xwb. Nws thiaj qhia li ntawd. Vim tias koj fwm no koj paub hais tias kuv yog nws cev nqaij txha los yog nws li, yog li ntawd nws yog kuv lub taub hau, kuv yuav tau saib nws kom siab nws li. Qhov ntawd yog kev fwm, ces koj txo hwj xim qis soj nws, ces tau tias nws hais li cas los koj ua li ntawd ces neb zoo. qhia tau rau ntawd hais tias koj tus txiv thiab koj nws yog nyob nab thib yog li cas. Nws qhia hauv nqi hauv qab no nws hais ntxiv rau tus txiv os. Nws hais tib yam nkaus li thiab, nws hais tias peb hlub peb cov poj niam es hlub ib yam li Tswv Yexus hlub peb tib neeg ntiaj teb no ces nws zoo heev. Qhov ntawd nws thiaj qhia li ntawd. Mas yog hnub no koj tau koj tus poj niam hlo los no ces neb yuav tau sib hlub txog theem qhab no, kev yog hlub li Tswv Yexus hlub no ces piv tias poj niam pes nyob tom hoob maum lawm, ntshav yuav tag tiag tiag no los yus xam maj tso yus li ntshav mus rau nws, mas thiaj yog kev hlub no. Lawv thiaj hais tau tias hlub npaum Tswv Yexus hlub los theej tau txhoj. Es yog li ntawd nws yuav tuag tiag lawm ces kuv yuav tau tso kuv li rau kom nws dim. Qhov ntawd thiaj txhais tau tias hlub, Tswv Yexus thiaj li los tuag theej sawv daws lub txhoj thiaj li pab sawv daws dim. Qhov ntawd nws thiaj yog kev hlub. Ho nws nyob rau tom tshooj 6 ntxiv mus nws hais li no thiab, nws tias cov poj niam los nyias yuav tsum nco ntsoov hais tias txij hnub uas yus tau yus tus txiv lawm na, mas qhov ntawd yus tsis muaj cai yuav los kav yus tus kheej thiab tsis muaj cai yuav kav yus lub siab lawm. Hnub no mas tus txiv thiaj li muaj cai kav yus lub cev, kav yus lub siab. Tus txiv hais li cas koj yuav tau ua li ntawd. Ho tus txiv los tib yam nkaus thiab, hnub no los koj tsis muaj cai kav koj lub cev lawm thiab, nws hais li ntawd thiab. Ces yog li ntawd koj lub cev yuav tsum yog koj tus poj niam yog muaj cai kav thiab muaj cai tswj lawm. Yog li ntawd peb cov ntseeg mas nws qhia hauv Vaj Lug Kub no nws qhia hais tias, yog li ntawd thaum neb sib tau los ua txij ua nkawm koj twb paub hais tias yog koj tus tav lawm, neb sib xaiv tau los lawm, koj tsis muaj cai coj koj lub cev coj mus ua hluas nraug los tham hluas nkauj los mus tom hav poj laib los yog li ntawd lawm. Hais lub ntsiab kiag los neb vim tias hais paj lug, hais lug xwb los neb yuav tsis paub. Ces Vajtswv txoj lus thiaj qhia li ntawd tias, yog li ntawd koj tsis muaj cai muab koj lub cev mus rau lwm tus kav ntxiv lawm, muaj rau koj tus poj niam xwb, koj poj niam ua tus kav thiab ua tus tswj koj lub cev. Koj poj niam los tsis muaj cai yuav coj nws lub cev mus tham ib tug hluas nraug tshiab li lawm. Hnub no ces neb tsuas muaj tus niam tso rau tus txiv, tus txiv muaj cai kav tus niam lawm xwb. Hnub no muab tham qhia rau neb li ntawd, kev sib hlub los neb yuav tsum hlub txog qhab ntawd. Tab sis kuv hais ib nqi no ntxiv rau neb thiab, nws zoo li no, tej yuav tsis tham ntau ntau, tham ntau los neb yuav tsis nco. Ces peb kev ua phib thi rau neb, qhia rau neb hais tias hnub no peb yog ib tsev neeg ntseeg, nyab los tau tsev neeg ntseeg lawm. Qhia rau koj nyab, peb cov neeg ntseeg mas nws no, peb muaj lub tsev tshawj, neb tau los ua txij ua nkawm lawm no ces txog hnub vas thiv neb tau sib pha tuaj mus tshawj, tuaj mus mloog kev xib hwb qhia thiab tej kev txwj laug lawv qhia txog kev ua dab tsi neb thiaj paub ua neb lub neej, thiab nej thiaj paub xyaum hais tias cov ntseeg lawv coj zoo li cas neb thiaj paub. Ces koj thiaj li paub hais tias yog li ntawd tub neb yuav ua li cas. Ho tub los hais dawb rau koj, koj yog tus tub nyob hauv peb tsev mas peb yuav hais rau koj, koj tsev neeg koj yeej ntseeg los lawm ntev tab sis mas cov ntseeg tsis tau pom koj thiab. Ces hais li no, hnub no tau nyab lawm, txhob ua li yav tag los lawm, yuav tau coj nyab tuaj tshawj, coj nyab tuaj xyaum kev zoo, coj xyaum txhua yam nram tsev tshawj xib hwb lawv yuav qhia, txhua tus yuav qhia txog kev zoo, txog kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb hauv no. Ces kom yus ib khub niam txiv txawj xyaum zoo xwb, tsis txhob mus xyaum qhov phem. Kev peb tuaj mus tshawj no mas nws muaj ob yam. Yam thib ib, yus khub niam txiv tuaj mus xyaum kev zoo ua kom yus ua neej zoo. Yam thib ob, yog yus muaj kev nyuaj siab los tuaj ces lawv thov Vajtswv pab yus ces yus los tsev ces yus kaj siab, yus tsis muaj kev nyuaj siab tsis muaj mob. Qhia rau neb ob qho me me li ntawd. Es hnub no peb tuaj ua phib thi rau neb txhawm rau qhov hnub no peb muab Vajtswv txoj lus los tham qhia txog kev txij kev nkawm thiab qhia txog tias thaum chiv keeb los yog vim li cas no mas peb qhia txog qhov kom neb txawj sib hwm hais tias tus niam nab thib zoo li cas, tus txiv nab thib zoo li cas. Es hnub no neb tau los ua txij ua nkawm lawm, yog li ntawd peb thiaj muab cov lus no los tham rau neb. Hnub no neb tsis yog ib tug hluas lawm, neb yog ib tug neeg laus lawm, lawv yuav tsis hu hais tias koj yog hluas nkauj kuv yog hluas nraug lawm hnub no. Ces qhia li ntawd rau neb es hnub no peb ua pib thi rooj mov, peb cov laus neeg tuaj zaum txhij vog no yog tuaj ua kev zoo siab txhawm rau qhov hnub no neb nrhiav tau los nyob ua txij ua nkawm, peb thiaj tuaj zaum txhij vog, peb thiaj tuaj ua pib thi ua kev zoo siab txhawb nqa hnub no neb khub niam txiv es peb los tham lub rooj no yog tham txim neb ua txij nkawm lawm, tsis yog yuav tham ua si lawm. Ces tham li ntawd neb li cas los neb ob tug nyab neb qi muag kuv thov Vajtswv pub rau neb, peb sawv daws koom siab ua ke. Haleluya, Vajtswv, koj yog peb tus Vaj ntxwv uas muaj hwj chim kawg nkaus, koj tsim tau tus txiv neej los koj yeej tseem hlub kawg nkaus. Koj saib nws nyob ib leeg xwb ua rau nws kho siab kawg nkaus, koj thiaj tsim tus poj niam ntxiv los ua rau nws muaj txij muaj nkawm. Yog li ntawd hnub no tub thiab nyab nkawd tau sib nrhiav los yog txij yog nkawm lawm, nkawd thiaj tau sib qaws sib yuav los hnub no peb thiaj li muaj rooj mov kev zoo siab hnub no. Es yog li ntawd hnub no kuv tus Tswv, koj cia li sau nkawd lub npe, nkawd khub txij nkawm no rau koj phau ntawv ciaj sia, kom nkawd yuav txawj ua lub neej haum koj lub siab nyiam, kom nkawd yuav paub fwm koj thiab nkawd yuav ua nkawd lub neej txawj sib hlub rau koj tau ntsej muag. Es lub sij hawm thaum peb txav thiab los cuag koj, peb los ua kev zoo siab txhawb nqa nkawd khub niam txiv ntawm no, thiaj muab nkawd lub hom phiaj no fij thiab cog tso rau koj. Es txawm dhau qhov no lawm yog txog hnub mus ua tshoob ua kos los Vajtswv thov koj tswj thiab kav tus nyab lub siab, tswj thiab kav tus tub lub siab, kom nkawd yuav muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo, es kaj siab lug ua tshoob ua kos mus kom tsis txhob muaj teeb meem rov qab los txog vaj txog tsev. Es kom hnub no peb muab fij thiab cog tso rau koj lawm, koj ua tus coj tus pom zoo nrog nraim nkawd lub neej hnub no, peb thiaj li taij thov muab tub thiab nyab nkawd fij cog rau Tswv Yexus, koj ua tus coj tus pom zoo xwb, peb thiaj taij thov tuav Tswv Yexus lub npe. Haleluya. Amees. Peb laus peb tsis nyiam nrauj, peb muaj nkauj tub ntxhais sib yuav no thiab peb cov niam tsev thiab yog cov tau nkauj xwb ces tub ntxhais hluas los nyob deb deb thiab tuaj tsis tau, nyob ze mas lawv tuaj coob. Tuaj tsis tau thiab. Peb cov niam lawv ua liaj ua teb deb ces lawv pais nyob nram liaj teb, lawv tsis los tsev. Thaum kawm ntawv tso niag thiab lauj. Tuav zoo txais nkaus zoo na. Tuav kom khov khov txhob pub plam li. Zoo lauj, txais nqa mus. Ua peb tus Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj pub ntuj tshav ntuj nag, ywg poob ywg loo peb thiaj tau noj tau haus. Es hnub no kuv tij laug Pheej nkawd zoo siab kawg nkaus li, koj pub nkawd tau ib tug nyab los txog vaj hauv tsev no. Es nkawd npaj tau ib tsum mov rau peb, peb yuav noj ntawm no, peb thiaj muab tso rau koj tus coj foom koob hmoov ntawm Tswv Yexus lub npe.